Kardom kadokave aphanta. Neli nanglitum aphan nangthan ponpo pini ke, pini ke alu kosonsi kelep nangji ma. Lapen ke baduta lep thek-o, lapen ke baduta lep-olo, hem kedo atum anta thek, kadokave ta thek. Sitame neli ahin pen nangpaklang pon ason ta nangtum ta thekji, nanglitum anta thekji mene, bonsitame neli nangkethan pon adim abangke kethekthe atum aphan. Jo lasi pini neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo laso alu kosonsi kelep nangji ma. Tangsi laso alu jongsi pang-ar-oji kelep pa chebahi setji pulote ahu titing ai nangnelo, atheke ahu theksi longledet ke. Atheke nanglitum aphan nangpaklang ponpo ahu lep jokthot ahak aphan. Nangtum cham, aphrangsi cham pamenon, chamdet aphi. Nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Patumi nangpaklang ason thakthak pini arni ta. Jo. Labangke aphrangsi patumi ne thon son thakthak si laso chimi, non anta ne chimi ding-o la ching cherot, cherot pin lang chingtip, chingtip pelang. Non pina pina bik ta chingtippo lasi non nangpaklang pon abangke. Aphrangsi nangtum let pang-ar non, aphrangsi ke la kunon, laso re abangke ot chom. Lapen ke laso la kemo ta nangtum nangning chibitu la hini, la hini ke aphi si do nangji. Jo, lason le ot non ha. Labangke yarkot ni kai amat lake akam pidun nangji, lake lasonsi doi dun nangji. Masi laso chimi, laso re abangke pakum dun nangpo. Antar ke ya. Ot chun ya, berhet ta kali, othet ta kali, amat berdun chun ma la. Ajakong lasi, kachipidun nangji lasi, ekdom kirot nangji. Ke labangke matro kapathir dun chot la, alu aphan kapathir kapakeng dun chot la abang. Lasi pakeng dun nangji, kirot abang le pakeng dun, lasi pakeng dun nangji. Kirot abang la isi ladak, ladak nunhet po, ladak nunhet tangsi kedoi mati ha. Lapusi kedoi mati ha. Ladak nunhet si la kedoi mati. Ma iri chirot achang ha masi avelo. La jongsi pu doidunlo pute iri chirotji achang masi avelo. Lasi non nangpaklang ponpo alam ke. First ako ke la. Punon. Antar ke paklang ponpo. Ada isi lo. First la punon. Ladak paduna, amat non abangke punon. Ya. Anke ing-arpik lo. Mata lason dui. Chakku reredet, neli chakku non lo neli. Nanglitum aphan video paklang pon pusitame neli chakku abang rere, atheke karsu abang ta non lo vangve, lapen ke karsu iji ta, ta ke longso yat ta ave, amatsi nangtum aphan anke paklang pon chot lo. Non nangtum nangthekdun longpo, alu kosonsi kelep ma pang-arji. Aphrangsi lapu lep-etlo mati di. Antar ke laso pa jo. Chingdonvetlo mati di kelep tang. Chingdonvetlo, anke nanglitum laso pat pang-arji pulote nanglitum punon. Anke. Laso nanglitum leplo pulote laso alu kitip tang ateng lo. Ahu titing ai nangnelo yo. Lason leplo te ahu theksi longle. Kelep parlin abang pute ahu thek longlok tahai. Jeneba nang